Сираттағы ҡотлау бөгөн үҙенең 70 йәшлек күркәм байрамын билдәләүсе Фәнүзә Ғәйнулла ҡыҙы Имаеваға юллана. Ҡәҙерле кешебеҙ Бөрө районы Юғары Ыласынтау ауылында 1949 йылдың 10 февралендә донъяға килә. Тормош иптәше Фирҙәүес Ғәлләм улы менән иңгә иң терәшеп татыу ғүмер итәләр. Мөхәббәт емештәренә лайыҡлы тәрбиә биреп, юғары белем алырға ярҙам иттеләр. Оло тормошҡа аяҡ баҫтырҙылар. Әлеге көндә лә һәр беребеҙгә ярҙам итеп торалар, ейәнсәрҙәрен дә ҡарашалар. Өлгөлө хужабикә, иғтибарлы һәм хәстәрлекле әсәй, өләсәй, эшендә яуаплы һәм намыҫлы, туғандары өсөн ныҡлы таяныс һәм терәк ул. Ҡәҙерлебеҙҙе юбилейы менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түренән сыҡҡан барлыҡ матур теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Яҡындарыңдың һөйөүен, ихтирамын тойоп, шатлыҡ-ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Ҡотло булһын матур юбилейың, юлдарыңа ынйы һибелһен. Тормошоңдоң атҡан алһыу таңы бөтмәҫ бәхет кенә килтерһен. Ғүмерҙе бит йылдар билгеләмәй, йәшәү дәрте булһын күңелдә. Сәләмәтлек, бәхет, ҡыуаныстар юлдаш булһын һиңә ғүмергә. Юлдарыңа аҡ бәхеттәр яуһын, шатлыҡ балҡып торһон йөҙөңдә. Ҡайғы-хәсрәт баш осонан уҙһын. Шул теләктәр беҙҙән үҙеңә. Иң изге теләктәрен һеҙгә тормош иптәшегеҙ, улдарығыҙ Марат, Эдуард, килендәрегеҙ Наталья, Лилия, ейәнсәрҙәрегеҙ Элина, Эвелина, бүләсәләрегеҙ Анита менән Амелина еткерә. Фәҡәт һеҙҙең өсөн йыр бүләк ҡуйыуҙы ла һорағандар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Чәчәк ата бер вакыт кына, Кышлар үтеп, язлар кайта бер вакыт кына. Күкрәп чәчәк аткан чаклар бер вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт бер вакыт кына. Ярсу ташкын кебек чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Күкрәп чәчәк аткан чаклар бер вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт бер вакыт кына. Ярсу ташкын кебек чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Балалар үстергән вакыт бер вакыт кына. Канатлар яңарткан вакыт бер вакыт кына. Күкрәкләрдән кошлар оча бер вакыт кына. Зур тормышлар кочкан вакыт бер вакыт кына. Алма кебек матур вакыт бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Күкрәкләрдән кошлар оча бер вакыт кына. Зур тормышлар кочкан вакыт бер вакыт кына. Алма кебек матур чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Сөяр чаклар, сөелер чаклар бер вакыт кына. Имән кебек таза чаклар бер вакыт кына. Тимерләрне өзәр чаклар бер вакыт кына. Яңа йортлар өяр чаклар бер вакыт кына. Кешеләргә кирәк вакыт бер вакыт кына. Кешеләргә кирәк вакыт, бер вакыт кына, бер вакыт кына. Безнең болай күрешүләр бер вакыт кына, Кунакларга йөрешүләр бер вакыт кына. Гомер үтә, бүген яшик бер вакыт кына. Матур яшик, белеп яшик бер вакыт кына. Язмышларга язган вакыт бер вакыт.